Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene timamva ndi amene wakoma mamawa taona kwatuluka chithunzi chimene a president anapanga post pa Facebook page yawo kunena kuti tapempherera izi ndipo tikuona kuti tichitaso bwino kutumikira Malawi. Nde Brian panopa ukaunikira chithunzi chimene chija pala Chimwendo Banda amene ndi Secretary General CEO wa Chipani, a Catherine Gordani-Hara ndi Vice President wa Chipani, amene alibe udindo muneki amene anali pa chithunzi chimene chija ndi Vitumbiko Mumba. Nde pakadali pano titha kunena kuti zikumbiri kuti a president wandithu achita settle for a Vitumbiko Mumba. Chifukwa Vitumbiko Mumba alibe mpandoli wonse ku Chipani, akapezeka bwanji ku state? Akapezeka bwanji ku state house pakati pa anthu amene ali ndi maudindo akuluakulu m'Chipani. Nde pamene papo pakungopereka kachithunzithunzi ndithu kuti itikani Vitumbiko Mumba ndithu, koma mphekesera zomwe zikumveka ndi zatatu amenewa ampinga njira a Vitumbiko Mumba, a Catherine Gordani-Hara. Koma kupezeka kwa Gordani-Hara pa meeting imeneyi kungochita analyze that picture kani Vitumbiko Mumba ndithu Brian. These are live pictures kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Amayi mwachokera Kushilinde? MCB mmayikonda chifukwa cha ndi Chipani chabwino, president amene ndi president wa chitukuko osakondera chimene amandisangalatsa president wathu alibe sankho. Chabwino. Mukuyembekezera zotani masanano? Mukuyembekezera zotani masanano? Ndikuyembekezeratu zosangalatsa kwambiri. Oho. Chabwino. Ziko kumutiti. Mwachokera kuti amayi? Amayi nacho wamasankhawa ine mayi buluzi. Kwa masankhawa ndi kuti? Kutsija ku 44. Kwa mlilo ngwemo muno chifukwa chani mmakonda MCB? Uniform yino yanyowanidwe? Yanyowani. Mwasoketsera msonkhano mwewo? Usiku. Moti matela sana gone matela. Sana kwana tisokela iferi zokhala kuno kuti tidina chonchi. Chipani yatsogola ngati chimenechi. MCB yatsogola? Opya. Chifukwa chani mmakonda MCB? MCB timayikonda chipani chachitu. Kuko inu mise wili ntawuni. Simunambe mwayiona inu pamene mufika pano mwenda mise yokongola mmene mumu mise umaufulu munthu akadayi chakwera pa 16 September chifukwa chani amagwira ayi koma matela agwira ntchito sana kuone agwira mwachenatu azimayi mwachena kwambiri inu mwachokera ku Tukwenda fili. Chabwino. Ayi wireless yakanema kafe ndakona tindame apa amzindo Blantyre mayi mzanu tacheza naona Mayi Esther Sagawa meya mu mzinda wa Lilongwe. Nanu muliko mkuno mwabwererani Ndikuvomereza kunena zoti achakwera apitirire basi. Mkachifaya yake ndili pano. achita bwino achakwera? Achita bwino kwa basi. Inu simukuona mzinda wanga umene unaonekera pa nthawi imene achakwera amalamulira. Misewu pena palipose. Ineyo ndikuti ndikuvomereza. Nanga Malawi kunjako apatsenso achakwera mpata chifukwa cha Amalawi apatsenso achakwera mpata chifukwa ife anatikhulupirira ngati achinya. Mukudziwa zoti pa history ya Lilongwe site pa meya onse meya amene ana achinyamata zaka 31 ndikutikhulupirira kuti tikatokhala kuyendetsa mzinda umene uwu ndachakweratu basi. Mukakafufuza mukapeza zoti ndachakwera kutanthauza zoti achinyamata kutikhulupirira nkumatipatsa mipando ikuluikulu. nanga kunjako anthu ena mwina anthu ena omwe sachinyamata kunjako akavotereso achakwera chifukwa cha Anthu ena amene sali achinyamata ine ndikudziona zoti nsewu sitimagwiritsa ntchito ndife achinyamata tokha. Ayi zitukuko zimene zachi
tika Malawi munomo siri kusanchiro ndifa chinyamata roka taona ni zipatala chipatala cha kansa chipatala chimodzi chimene ndaona ponzanga atata moyo wake chifukwa chosada kwanitse kupeza ndalama kuti apite ku India ndipo panopo chipatala chicha chabwera kakhazikika muno Malawi kuti ngakhala ku Zambia adzichoko Zambia kubwera kudzakhala kunoko kudzapeza chithandizo cha chipatala chimene cha kansa ndi munthu zozoti zimene zizachinyamata okha wina aliyese ine ndikusangalala chifukwa cha zinthu zimene zachitika ndipo pasuda ndionekonso ndikusangalala chonchika nkoyamba lero kutuluke running mate muzilandire bwanji otsatira chipani cha Congress. ine ngati wamala Congress pare running mate aliyese amene atabwereyo ndino Congress ndipo ndisangalala sindizozo tabwera ndi ndani koma yes amene atabwera ineyo ndikondwerera ndipo ndisangalaliratu kuti kaasankha ndani ine wanga ntambalayo ndino Congress ine tathokoza ndithu pamenepo amayi Esther Meya Mulilongwe City kulankhulapo pa chifukwa chani ali kuno ku BICC. Lero kuno ku BICC posachedwapa mphindi zatsala zotepazi kukhale kukufika mtsogoleri wa dziko lino komanso yemwe ali mtsogoleri wa chipani cha MCP kuzapereka zikalata zawo kusonyeza chidwi kuti iwo ayimire nawo pa chisankho cha pa 16 Septemba chaka chino. Kuchokera sabata yatha mpaka na sabata ino kwakhala kukuchitika zokhazokhazi kuno ku BICC makandidate osiyanasiyana afika ndithu kuno kuzapereka zikalata zawo ndipo tinaona ena akubwenzedwa kuti zikalata zawo sizinakwanire kufika poti meki kunena kuti ayimire pa mpando wa president ataona ndithu kuti ena anabwenzedwa ndipo anapatsa mpata mpaka na lero nthawi ya 4 PM kuti alongosole zikalata zawo ndipo apereka ndithu zikalata zawo ndi nzanga pa Wayana Chunga kuti ndicheze naye lero. Wayana kukoneka kuti ndi tsiku lalikulu ndimakamba ndi Brian kuti ndi tsiku loti likusiyana ndi masiku ena onse chifukwa ichi ndi chipani choti chili mboma ndi chipani choti sungachipange compare ndi cha ku opposition in terms of resources. Kuno ndithu kwabwera anthu ambiri komanso tikaona kunjako kuliso na mtindi wa anthu momwe ndimafika pano 9 koloko mmawa ena anali atafika kale pano maloleso ena sakutsitsa anthu ungatipatse chithunzithunzi chotani mtsiku la lero anthu ena monga amene akumvera pa wireless kunjako sakuonera pakanema sakuona chithunzithunzi chakuno ungafotokoze bwanji momwe zilili. Zona Kathe ine ndafika pano chamma 6 o'clock ndipo anthu anayatamba kale kufika papanopo nde gulu la anthulo ndelafika ndithu panja pano munthu amene unabadwa kale unaliko nthawi ya Kamuzu uthomuona ngati kuti Kamuzu uja wasukanso chifukwa chonena kuti magule mmene anthu azimayi akuvinira komanso nsalu mmene zikuonekera zikukumbutsa masiku aja a nthawi ya Kamuzu. Koma kwambiri ndigwirizane nawe kunena kuti chipani chimene chimakhala mboma chimakhala ndi advantage maka kuno ku Africa cha nkhani ya ma resources kuti iwo amakhala kuti ali chifupi ndi chikwama cha boma. Ndaona malole ochuluka kwambiri ukamabwera kuno ku BICC pafupi ndi parliament pamanda akamuzu pali malole ochuluka kwambiri kuonesa kuti anthu ena ndithu akwera malolewo and zimene zimafunika ma resources so ma resources iwo zimakhala kuwaphwekerako kuwapeza kwa iwo amene ali mboma. Otherwise tikuona anthu ochuluka kwambiri pano chiyembekezo chilipo chonena kuti anthu afuna adziwe kuti achakwera poti tinadziwa kale kuti achakwera ndi amene akuyimira MCP koma nanga running mate wawo akhala ndani tikudziwa kuti pakhala pali manong'onong'o kale koma lero is the D-Day tsiku lomaliza kuti dziwe kuti makandidate onse ndi amenewa running mate awonso ndi amenewa. Lero achakwera monga wanena akhale akubwera ndi running mate amene atasankha achakwera abweretse zotani ku chipani. Tinene kuti mwina achakwera asankha Amumba kukhala running mate kapena kuti asankha Catherine Gotani Hala kukhala running mate chifukwa pakadali pano anthu amene akumveka kwambiri ndi amenewa. Anthu awiri amenewa angabweretse kusintha kotani kapena kubwera kwako kungakhazikitse chipani motani atatasankha. Sono mudziwa zonena kuti palibe perfect candidate wina aliyense amakhala ndi zabwino zake komanso ndi mbali ina imene imakhala ngati yofokerapo.
tsono Agotani Hara amaonedwa ngati munthu onena kuti wakhala mchipani nthawi yayitali, so anthu amchipani amamuona ngati ndi munthu wakuti ndi wawo, is an insider. Ndipo sizodabwisa kuti mayiwa anawina mpando wa first vice president kugwesa anzawo onse amene amalimbana nawo convention. However, Amumba amabweresa chikoka from the outside, chifukwa Amumba sanali amalayi congress kwamba kalekale mmene anthu ambiri amaonera, anthu ambiri amaona ngati an outsider. However, ndi munthu onena kuti wakhala akutakasa anthu muzichitochito zake, maka pamene anawatenga kukhala nduna ya boma. Iwowa anayamba ndithu tinaona ku minister of labor, kenaka tinaona kupita ku minister of trade. Konseko amapanga zinthu zonena kuti aonese kuti asinthe zinthu, breaking the monotony of doing things business as usual. So ali ndi chikoka ndithu kwa achinyamata komanso kwa anthu ena amene amafuna kuti chidodo cha mboma chithe. However, alipo anthu ena mchipani amene samakondwera nawo, chifama aona kuti uyu ngosokoneza, uyu ali ndi phuma, uyu abwera kusatilanda mmemo pamene tinasonkha kumbuyo uku. So I'll tell you kuna kuti at the end of the day Achakwera alina kuganizira zonena kuti kole pa 16 September munthu amene atantenge awathandiza kubweretsa mavoti kapena ayi, chifukwa zinazo zomangira chipani kapena ena kumaona za 2030 Achakwera sazayima 2030. Mwachidule Wayana ukunena kuti nkhani isiyomanga chipani koma kukonkha mavoti kuchoka kwa Malawi dziko lonse. Mukawina chisankho ndiye mmatha kuchimanga. Titsendere. Ndiye mmatha kuchimanga bwino chipani. Chifukwa nanga mukalusa chisankho ndiye chipani chonso mukachimanga bwanji pofutirapo. So I'll tell you kunena kuti panopo nkhani imeneyi siyophweka kwa Achakwera kupanga decision. Koma kwambiri iwo maso awo azikhala pa 16 September 2025. Ana Wayana tikayang'anira nkhani imeneyi yoti tisake mavoti kuchoka ku dziko ndi nkhani yomanga chipani, palibe kuthekera kuti ngati ku chipaniko zinthu sino anthu ena they are not happy, palibe kuthekera kuti mpaka nkupanga kuti kukonkha kwa mavoti a dziko kusokonekeni. Zimatha kupanga affect campaign. Muzaona ndithu nthawi zina campaign akuluakulu ena ali pa strike osapitako campaign, osatulusa ndrama nthumba, osafuna kupita, koma at the end of the day mukaluza mmaluza nonse. Uthenga umenewu upita ku chipani cha DPP, upita ku chipani cha MCP, upita ku chipani cha PP ndi zipani zonse UTM, kunena kuti mukapanda kugwirizana muzaluza nonse. Ndipo mukaluza sikuti sabzakhala wina kuti ya ineyo ndere ayi ndiye nkofunikira kunena kuti anthu mu democracy azidziwa zonena kuti president ali mphamvu yosankha munthu mmodzi, sangasankhe anthu awiri kapena anthu atatu. It's one vice president, one running mate at a time. Zikomo kwambiri Wayana pamenepo ndithu kuti fotokozera kuti kwadi mzipani mwina momwe mwina anthu sakusangalala ndi momwe zayendera ndi running mate akuyenera kutani. Mzanga pa Brian Banda ndaona uli ndi akunkuyu mwina ufuna utacheza nawo. Pano tsopano ndiye talowa ngati mwenimweni, osati nkati koma very close. Tili ndi amene akhoza kukhala running mate. Akukana? Kodi zakuvutani? Chani chimene? Running mate. Iya, kodi tsono tu, running mate itu, tonsefe, ndife ma running mates Achakwera. Kutere kuife tonsefe, we are going to run with Chakwera, ali ndi mmodzi wa ife kutsogoloko. Koma tonsefe, we are going to run together with Lazarus Chakwera. Pali mayina amene akumveka. Yes. Mwamvazandani. Ayi, ife osakhala zakumva, koma ife ngati antika. Ife timadziwa kuti president uyu amaganiza motere ndipo kuti penalty isaphonye apanga zinthu za mtundu otere. Ndiye Chakwera amene. Ndiye penalty isiponyedwa. Palibe. Sitiona nkhope zakugwa mkatimu zonse. Ngati amene angagwetse nkhope inali yakugwa kale ngogwa nkhope amene ngodzimbuka. Odzimbuka. Kodi chicho chine nchapo? Chichewa ba. Ntika kudzimbuka. Ntika ndi mkatimo. Ntika ndi mkatimo. Chavule imene. Koma zoona zake ndi zakuti the future of Malawi ikupangidwanso define lerolo. Tsogolo la Malawi liumbidwanso lero pamene mtsogoleri wa dziko lino akudzapereka makalata ake ofuna kuonetsa kuti iye akupitiriza kutumikira dziko lino, komanso kuti wagwirana manja ndi ndani. Kugwirana manja kumeneku angotenga mmodzi mwa ife nakhala naye kutsogolo, koma tonsefe tikupitirizabe kuyenda naye limodzi m'masomphenya ake. Muganizo takho zokhala ndani? Ayi, sindipanga zoganiza.
ayi zoganiza silipanga chifukwa chakuti chiganizo chimenechi nchokuti wachipanga president uchipanga president mogwirizana ndi malamulo komanso president wakeyo napempherera zinthu zoterozo tonsefe tipemphera naye limodzi ndiye tilemekeze chimene wapangacho kutereku tikayamba tchula zimenezo pano chokondweretsa kwambiri imene idakachitika chikhala chisungunula koma musunge mudyo wanuwo mungozi mudyo chifukwa choti chimene chichitike pano inu mumwetulira inuyo ndikuyankhula ndi inuyo madzulo alero munena zokuti chakwera sana ulutse penate inuyo musunge interview imene madzulo alero inuyo ndi azinzanu munena zakuti taonani kusankha uku taonani chisankho chicha chatha lero inuyo ndathokoza amenewo ndi akunkuya campaign direct BICC ndi aying'ono kuchitobweretsa anthu osewa malole malano ndang'ono bweretsa anthu osewa ayi inu padzana mudayankhula pano munanena kuti BICC yadzaza sindinaonepo anthu amtundu umenewo mudayankhula ndinu amene mwaona lero ba muyankhula kuti chani chifukwa ngati munali musadaonepo anthu amtundu umene uja lero mwaona khumi limene simudaliona anthu watu si anthu ochokera pa desktop research ayi anthu awo kafukufuku awo adapanga kunyumba kwawo nkona zoti ifeyo president wathu ndi chakwera anthu awawo anthu awa mutango auzeti chakwera bwa muona manja mwamba weyi maluwa achakwera amenewa ndipalamule kapena muli pano ndikangati maluwa achakwera omukhoza kuipala kuti maluwa achakwera muona anthu amene matadzambirukire pano anthu awawo akukhutira anthu awa amakonda kulima anthu amenewo amagulitsa matumba 5 achimanga kuti akagule thumba la fetereza mwafunserero agulitsa awiri gulitsa matumba awiri pagula thumba la fetereza ndi awa anthu akalipene papa mukasuzumire ku state iku zimene zibwere kumeneko sizinaoneke pataoni pano chisankho chiutha lero chisankho ya chiutha lero akunkuyunso kodi nkhanitu makamba ya anthu 7.2 miliyoni olembetsa nkhani situkambatuza munthu amene alipo omankhala pa Facebook naona galimoto ina yambendera apa cafe tazungulira uone kuti akufika ndi ndani kuti yambendera yafika kale ine apasedi pa acha bwino quickly tingoyankhula ndi Titus Mvalo kufika pano muli banja Mvalo ndibulaka inu tiyembekezereso tani pano mene muri zokoma kwambiri zokoma ngati mwafika inu ndiye kuti running mate sini ya sini simmaufuna running mate pano musini amenewo ndi Titus Mvalo kutilankhula pano kwimbira wanthu limene likubwera pano achinyamata ena ndi amenewa akuimba kuti chakwera mzanga kafe maulidi zilipo tulero zilipo lero ziliko makamba nkhani ya makalasi mwaona waitiso atero kodi azimayi atisira kala yaje ezona atenga kala iliyonse ndaona kuti waitiso watuluka iya nde timve zimene akuimba anyamatawa ife ndi ma student from different universities. Oh, inu ndi my students. Yes. Ndithu. Mmachikonda chipani cha MCP chifukwa chani? Chipani chimenechi timachikonda chifukwa chobweretsa pamodzi achinyamata komanso chimalimbikitsa kwambiri mgwirizano kapena kuti umodzi zimene zimatipasa mphamvu nthawi zonse kuti tiyenera kukhala ochitsatira chifukwa ndi chabata komanso mtendere. Ndithu. Muyembekezera zotani masana ano zoyembekezera ndi zambiri makamaka pamene president athu akupereka mapepasi awo tikudziwa kuti tikhala tikusangana nawo limodzi chifukwa choti tikutenga ulendo umene kutino ntchito yoteteza boma limene ndi imene yayambika itsopano. Chabwino tili ndi kameranso ku State House ndipo nzathu Alessio Banda Zacchaeus Kasonda Gift Mlaviwa akumatipatsa Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.